Dem Lisa Jacqué, deem geet et och gutt, well dat ass do, wou et eppes gëtt, wat do heescht, Nëmmen dat Bescht, Lisa. An da wëssen d'Leit schonn alleguer, wat ech domadder mengen. Ech géif och mengen, dass jiddereen, och virun allem dee gudde Männchen hei hannert mer kennt, de Yuppi. Ech si virum Kaktuszelt an ech géif einfach mol soen, mir ginn bis era kucken, wat de Kaktus esou ze bidden huet. Ech ginn hei eran duerch d'Entrée an, maja, wéi een dat esou erwaart beim Kaktus, natierlech vill Leit ënnerwee. An da kucke mer eis hei ronderëm un. Natierlech hu mer ganz vill verschidde Produzenten, déi der hei ausgestallt hunn. An hei mengen ech, fannen ech och een, deen eis eventuell e bësse Ried an Äntwert kéint stoen. Oh, dierf ech eng Kéier kuerz stéieren? Maja, hei ass de Marc, de Marc Hoffmann. En ass Marketingchef beim Cactus. Dat heescht, Dir kënnt eis bestëmmt e bësselche méi vun hei zielen. E schéine gudde Mëtten. Häerzlech wëllkomm hei am Cactuszelt. Hei ass e Cactus a Partnerzelt. Also mir hunn vill Partner aus der Lëtzebuerger Landwirtschaft hei mat am Zelt. E flott Zelt, iwwer 20 qualitativ gutt regional Produzenten hei. Schwätze mécht kee Sënn, komm mat, ech weisen der. Nee, komm mir gi mol bei de Carlo. Perfekt, also ech mengen dat, besser geet et jo bal net, he? Hei, dat ass dee beschte Mann dee mer hunn. Dat ass eise Lieblingsfournisseur, siisse, séisse Fiiz, pardon, séisse Fiiz, herrleche Produit vu Berbreg. Qualitativ excellente Produit. Och do net vill driwwer schwätzen, do gëllt et just, kommt laanscht a schmaachen, well dat ass einfach nëmme fantastesch a gutt. Also dir hutt et héiere, séisse Viz, et soll een e schmaachen. Ech huele mer dann e bëssen een, he? Mir huelen ee mat. Prost. Op eng schéi Foire agricole. Merci. Séisse Viz, jo, séiz ass en. Ah, lo schinge mer musse bei d'Brout ze goen. Et gëtt Brout a Brout. Hei si mer bei Pain et Tradition. Pain et Tradition ass e Slow Baker, also schafft am Respekt vun der Natur, am Respekt vun den Zäiten, déi en Deeg brauch. Et ass Clean Label. Hei schwätzt just de Produit, 4 Ingredienten, vill, vill Zäit an. Perfekte Brout. Also et gesäit fantastesch aus. Alleng dofir musst der an d'Zelt kommen. Mat bësse Botter seet de Marc hei an dann genéissen. Nee also schon alleng déi Kuuscht muss ech soen déi schwätzt fir sech. Also op franséisch géif ee soen, c'est le sexe des anges. Dat ass einfach immens, dat ass nëmmen dat Bescht. Voilà, also beschte Brout hei am Kaktuszelt. Gi mer weider. Uff, Eeër. Eeër, Eeër, ech mengen Eeër a Landwirtschaft ganz, ganz wichteg zu Lëtzebuerg. Mëllechproduite si wichteg, Bio-Eeër ass ganz, ganz wichteg. Et gi Beräicher, wou Agriculture raisonnée eng ganz, ganz grouss Plaz huet. Et ginn awer och Beräicher, wou Bio, mengen ech, bal de Minimum vital ass, wann ee vu Qualitéit schwätzt. Bio-Eeër si wichteg. Mir hunn eist Cactus-Zil, dass mer innerhalb vun den nächste puer Joer op 100 Prozent Bio-Offer kommen an awer eng aus der Groussregioun, well mer einfach soen, et gi Beräicher, do muss een Akzenter setzen a bei de Bio ass et ganz, ganz wichteg. Schaffen do zesumme mat Bioc, lokale Partner. D'Qualitéit stëmmt, déi Häff, déi man eng fantastesch gutt Aarbecht, Respekt vum Déier an Produit ass gutt. Sou 100 Prozent Bio? Mir wëllen op 100 Prozent Bio-Eeër kommen. Haut si mer op e bëssen iwwer 50 Prozent Part de marché bei eis am Buttek. A mir ginn de Wee konsequent weider, fir op déi 100 ze kommen. An eis Clientèle zitt ganz kloer mat. Wow, super! Dat ass awer definitiv mol eng kleng Uso. 100 Prozent Bio-Eeër als Zil fir de Cactus. Bon, also ech gesinn, d'Zelt ass voll mat gudde Saachen. Hei hu mer den Uerdaler. Norbert Eilebecker, Fantastesche Produzent, Uerdaler Produiten, ob dat, ech mengen deen Här kann dat nach besser alles erklären, mee dat si fantastesch gutt Lëtzebuerger lokal Produiten. Wat een zumindest ka soen, wou bei eis Uerdaler drop steet, do ass och Uerdaler dran. An dat ass, fannen ech, scho mol ganz wichteg. A mir hu mittlerweil eng Gamme vun, géif ech soen, ronn 40 verschiddene Produkter, déi dann eben all am Naturpark Ueder uewe wuessen an déi och all do verschafft ginn. An dat geet dann iwwer déi kalgepressten Ueleger, wou mer der 5 hunn, 6 verschidde Moschteren, mir hunn Wëllkarprodukten, d'Miel, d'Nuddelen, mir hunn Hanf, eng Hanftéi, voilà, Hanf och nach d'Käre geschielt an jo, all déi Veraarbechtunge ginn ëmmer méi wäit, kommen ëmmer Produkter bäi an Jo, also mir beméien eis zumindest gutt Lëtzebuerger Produkter ze produzéieren a wou den de Konsument ka sécher sinn, datt en och e Lëtzebuerger, en Éisleker Produkt huet an e kann och all Moment bei eis d'Produktioun kucke kommen, well mir hunn näischt ze verstoppen. Ah super, also dat definitiv 100 Prozent lëtzebuergescht Produkt hei, Ourdaller, hei e flotten Ueleg. Wann ech ee Produit do wierklech dierf erausstiechen a Product Placement hei maachen, de Läinueleg vun deem Här, do gëtt et kee besseren op der ganzer Welt. Tiptop, gutt, also dir gesitt, et gëtt ganz ganz vill ze entdecken hei am Cactus Zelt. Bon, et sinn nach esou vill Saachen, Ramborn, Berdorfer, mir hunn hei d'Bioc stoen am Eck. Mei oh mei oh mei, also et ass einfach nëmmen derwäert. Also ech weess net wou ech soll hikucken. Cactus Pouleten? Volaille vu Lëtzebuerg, Mir hunn ze wéineg Volaille zu Lëtzebuerg. Mir mussen esou vill importéieren. Et gëtt importéiert, egal wéi e Supermarchéschaîne zu Lëtzebuerg ass, ass gezwongen z'importéieren. A mir importéieren leider op deene schlechte Plaze vun der Welt. Mir hunn hei eng schéi Landwirtschaft, mir hunn d'Méiglechkeet ganz, ganz vill, mä mir hunn ons selwer eist Zil gesat, dass mer op 10 Prozent Lëtzebuerger Gefligel wëlle kommen. Wëssen awer haut net genau, wéi mer dee Wee erreechen. Mir hu vill Baueren, déi de Wee matginn, mee et ass en haarde, laange Wee. Mee Potential ass do, och fir jonk Baueren. Gitt an d'Gefligel, do ass e Marché ze huelen. Mir waarden op Lëtzebuerger Gefligel. Bréngt et, mir kafen et. Ok, also dat definitiv den Opruff dobaussen un eis Baueren, déi déi Loscht hunn, maacht Gefligel, de Cactus waart nëmmen drop. Also mir mussen nach eng Kéier bei Uebst a Geméis hei onbedéngt goen. Ah, hei, ah, voilà, mir sinn hei ukomm. Lëtzebuerger Uebst a Geméis. Et huet kee Wäert, dass mer Chrëschtdag Äerdbier konsuméieren. Si gesinn zwar vläicht rout aus, mee se schmaachen no Kornischongen a spueneschem Waasser. Hei hu mer lokal Produzenten, Respekt vun der Saison, do gëtt eng éierlech Aarbecht gemaach. Dat ass Agriculture raisonnée. Déi Leit ënnerschreiwe mat hirem Numm de Produit. Merde, dat ass le contrat de confiance, dat ass dat Bescht, wat et gëtt. Kaaft déi heite Produiten! Tilto, Also besser geet et guer net. Also de Marc hei, perfekte Marketingchef géif ech elo mol soen. Wierklech optimal. Et ass esou vill hei ze kucken. Ech mengen, ech muss bal nach iergendwann eng Kéier erëmkommen hei an d'Zelt fir de Rescht alles ze kucken. Mee ech soen einfach nëmmen dobaussen, kommt an d'Kaktuszelt, schmaacht déi gutt Produiten, loosst iech alles erklären a genéisst déi Lëtzebuerger Produktioun. Merci villmools Marc. Zréck un dech Camille. Merci Lisa. Du muss just dem Marc nach soen, dass en dee Krokodil do vu sengem grénge Pullover soll erofhuelen an de Yuppie soll droppechen, dann ass alles gutt.